zoo tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Tub Pov Vaj, zoo siab txais tos nej tuaj koom nrog kuv lub kev Hmoob lub suab tsaj channel ntawm no. Uas hnub no ces kuv yuav los qhia peb tshuab tsaj thiab ib qho hais ntxiv tias kuv yuav ua ntawm no kuv yuav sib faib ob qho yom. Ces qhov ib ces yog ho pog yog tias kuv qhuas ua YouTube yom. Ces qhov ib ces kuv yuav qhia peb tshuab tsaj thiab yog nej cov kws nyiam kawm los kuv qhia, thiab kuv yuav tshuab tej zaj nkauj tab sis mas tshuab tej zaj tsaj kho siab tab sis mas kuv yuav tsis tau tso nkauj, muab lwm tus li cov nkauj tso peb tshuab hauv. Ces yog tias ob peb hnub yog tias thaum twg muaj tib neeg coob nej muaj siab caum kuv thiab no ces yom, ces kuv mam qab muab lawv cov nkauj ces tshuab zaj tsaj kho siab peb mloog. Tej zaum nej kuj pom kuv ntau hauv YouTube lawm thiab kuv kuj ua ib zaj tso nkauj thiab tab sis hnub no kuv yuav ua lub kev no, kuv yuav tso ua lub kev tshiab no yom. Ces kuv vam thiab cia siab tias nej yuav caum, nej yuav txhawb nqa kuv thiab. Ces ntawm no kuv lub cov tsaj no yom, tej zaum nej kuj paub thiab, cov peb Nyab Laj ces peb muab xauv nga xwb yom, xauv tsub no yom. Ces kuv kuj tsis paub tias nej lwm lub teb chaws nej muab hu li cas. Thiab ib qho tias cov tsaj no ces nws kuj tshuab kuj tsis tau kho siab ntau thiab yom, tab sis cov pob tshuab ces yeej kho siab kawg nkaus thiab. Ces ib pliag no kuv mam tshuab tso peb mloog. Ces hais rau nej tias kuv tuaj yom, hais tias kiab yom, ces kuv yuav ib lub xauv tiau, tej zaum peb lus Nyab Laj ces peb muab xauv tiau. Ces tej zaum nej, kuv xav tias nej kuj paub thiab cov tsaj ntsaws tshuab saum no tuaj na. Ces kuv xav tias nej kuj paub thiab ces kuv tab tom yuav tab sis mas lawv tsis tau nqa tuaj yom, ces lawv nqa tuaj ces kuv yuav tshuab tau peb mloog thiab. Ces ua li ntawm no yom, ces kuv xav thov ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tuaj koom nrog kuv ces thov nej muaj lub siab dawb pab thiab sib pab thiab. Yog tias thaum nej pab kuv tas lawm no ces kuv pom nej pab kuv ces kuv yuav rov qab pab nej thiab yom. Ces peb Hmoob yuav tsum txawj sib hlub, txawj sib pab thiab. Ces kuv txawm tias kuv tsis paub tshuab, kuv kuj tsis tau paub tshuab tsaj thiab tab sis kuv yuav rau siab xyaum kom tshuab tau zoo zoo, kuv yuav tshuab zoo zoo rau peb mloog thiab. Es nej los ho pab txhawb nqa kuv thiab kuv thiaj li muaj lub siab uas yuav ua ntau thiab yuav rov qab siv lub sij hawm ua kawm tias ntau kom qhia peb tshuab thiab tshuab tej zaj kho siab rau peb mloog yom. Ces hais dua nej ua ntej hais tias hauv paus ces kuv yuav tsis tau muaj tib neeg caum kuv coob ces tej zaum kuv yuav tshuab qhia peb tshuab qhuav thiab kuv yuav tshuab qhuav xwb, kuv tsis tau tso nkauj na. Ces ob peb hnub no yog tias nej muaj siab tias nej caum kuv coob coob lawm ces kuv mam muab lawv nkauj tso peb tshuab thiaj li zoo mloog peb tsis mloog yom. Ua ntej ntawm no kuv yuav tshuab zaj dab ntxaug no yom, ces zaj ko tus tij laug Yeem Thaj zaj movie dab ntxaug ces nws kuj zoo kawg thiab kho siab tshaj plaws ces txawm tias kuv tshuab tsis tau zoo los nej txhob xav li cas thiab es peb lam mloog lom zem xwb na. Li no na, ces kuv zaj tsaj ces tas no yom, ces lwm zaus kuv tshuab tej zaj zoo dua kho siab rau peb mloog yom. Ces ua tsaug nej saib kuv zaj video thiab. Ntawm no ces thov nej saib kuv zaj video lom zem na yom.